Центр отбить вай. Центр отбить вай. Центр вайниг юй? Так, штабе стаг ву цигахь? Стаг ву бах маца. А? Телевидение, нет? Телевидение, да? Да, снять я всё. Ой, ой. А? Ой. На вылет. Если по военной. Гранатомётчик. Салам. Салам. ХӀунда? Хамзат! Запал, отвечаешь лично, запал открути. Хочу бригаду. Шин дийнахь где-то 20 БТРов яхийтина. Бронетехника яхийтина. Цхьа 50 салти божий. Давай, нет, нет. Омар, хьо чехка хьавола. Уда ветталш дон хууш дуй? Хаза имане, исламе, удавка йор, офицерш киснар хьая дуй, испытать. Офицерш ле. Дер лакш Ӏуьч, да? Арган. Арган. Киснар хьая, конечно. Офицеры киснар хьая. Давай. А, офицерш. О, ва егина ша беге багайтна ош. Хьаял. Ма метте документ, документ, карта наш душа, офицер, ша дег документ. Хьаял. Оттелш мо я, хьажал. Хьаял. Ар удавка. Жен, это паспорт, да? Личное дело. Паспорт, да. Ша деги хӀара положение, хӀара трофейш. Атела. ХӀара трофейш. Атела, атела. Картанш. Атела. Давай, давай, тел вай отряд, вай отряд, давай, тел. Комсомольский отряд, давай, тел. Давай, тел, давай, тел отряд. Построиться, ша беги. Шай массо а точкаш тӀехь яздина ду. Ша еги нохчичо ю гӀали картанаш. Хьаллане, хӀо. ХӀара дукхера картанаш. Дерга Ӏада. ТӀехь яздина ду. Шакал, хӀор, бетон, рысь, удав, кобра. Выдра, шакал, выдра. Позывной, рысь. Церан позывнойш. Дерриге шайн кодаш. ХӀара дукха цаьргара болх. Иштта вара хьал, офицер дехар, офицер, паспорташ юкъара шен. Дудаевс дохьан плен иза боху, дӀадита бара. ХӀара до удар. Ударный бригада, он Ханкала чу еана, группировку разгромить полностью. Отбросили на прежние позиции. ХӀокхара де он. ХӀорш ша берге де он, Дела де он, вай гӀазот дикина арабевлла кӀентий бу. ХӀаза иманехь бу хӀара кӀентий де он. Масийтта 20 бронетехника йогӀийна, 100 герга гӀазкхий байина, кхо-йиъ танка хьаяьккхина. Иштта и болх бина, хӀинца полностью хьуна гира-кх и трофейш хьаяьккхина. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Полный первый крупный победа яьккхина бригада ю хьуна. Первый крупный победа яьккхина, разгромитель Харкалаевский бригада. Иттех танка, где-то бархӀ БТР ю. Цхьа КамАЗ, ши КамАЗ, тӀехь снарядаш йолу. Дера ю. Иттех танка, бархӀ. Тхо хӀинца де, тхо сарахь делкъахь дина. И хӀинца дона хьабаьхкина нах буй тахана? ХӀара дӀадирзинчарна, уьш лаьхкина дона, хӀаллакбинчул тӀаьхьа. Царна дона Дела реза хила уьш дона тахана бахкарна. Дона оьшуш хен ца баьхкина. Дела реза, массарна хила. Иван, первый разряд боевик. Охрана доверие. Охрана доверие. Охрана, уса. Вот яр бригада уштуш. Салам. А? Горду. Горду, дела. Аллаху акбар! Амин, амин. ТӀом беш вац олий дац хьуна цхьаьна. ТӀом беш олий дац хьуна цхьаьна де. Вот так, Халид, во дворе есть, батарейка зарядки. Умарова. Пулемёт, хӀо де бу, массо ма йициг хьаеш. Шу часть а свет ю? Мотор, мотор. Мотор, батарейка зарядка ю йициг? О, ма дика ду да. Иш бохла, я, да. Шу мича дагӀе? Парижском это дагӀе. Давай. Так, сюда. Дай дурдушной. Давай, давай, давай. Эй, кано. Со ву вокзале вохуш. Мича ма сан тӀекхача веш, мича бу? Тога буй? Магер ду. Так. ХӀокху кӀурци бан бер бац. Шайн ма луъу яра, меха тхом тонкъа Москва танкаш аьръяхьа яш, тхо на Москву, на Кремль. Президентский дворец.